Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Naganaobingli rinda yan kasai otsak kathākwui lungli ngasām khavai, UNC na Meitei kala Kukili hāngmathin haira. Phungchamshong Youth Volunteers bingna poppy lui hangphangāda akha sāshimānmi haira. Shongfa kasem yangsangmi khavai ngakaolala ngatengmi kahaiwui vang sorkarli protest sāda Tangkhul Azei Katamnao Longna indefinite bandh ngahot haira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao, aya Claire Kharui ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Meitei Kuki rot marat rākahai alungli Naganaobingli yan kasai kachipat shokrashung kahai theida United Naga Council na Meiteilila Kuki-Zolila hāngkhamathin shok haira. Ajakum May tarik 3wui eina khonza rākahai alungli chingri kahaiwui vangda Naganaobingna michang mikhai masālaga pamli Naganaoli kachipat otshot shok kahai yanglaga Naga Longrei china makhamayā saklāk eina ngavao haira. Ajakum May 24 li Ukhrul District wui Naga shanao matili Imphal li kachipat, June 18 thang Leimakhongli khalei Liangmai Naga akhawui shim Kukina thotda khami, July 16 thang Maring Naga shanao akhali Sawumpung Imphal li kapkathat, September 5 thang makhamashunga kashina mamimara kachiwui vang Liangmai farmer akhali KRA personnel na Imphal Tamei shongfali shaokhami, September 27 thang Naga kathāna akhali self-proclaimed KNF cadre na Kangpokpili naomei eina kakap, December 3 thang Tangkhul mayarnao kathumli khutlai kasing Meiteinaobingna Sawumpung Imphal li shaokhami, December 11 thang Rongmei Naga shanao khanili Bishnupur Bazar li shaokhami, December 11 thang Tamenglongwui Naga driver akhali Imphal li shaokhami, December 18 thang beauty parlour li ot kasā Naga shanao matili Imphal li tukkakhui, ajakum January 29 thang Tangkhul Naga mayarnao akhali Mantripukhri Imphal wui eina tukkakhui, kala January 31st thang Zeliangrong Nagas khanili tukkhuida Bishnupur District li tukkhanar shaokhami ot ngapon kathui shok haira. Chimang maningla armed Kuki militants eina shanaozanna Naganaobingli inter-village shongfali kakham, bunkers kasem, check kasā, frisk kasā kala National Highways inter-district shongfali kashina kakhui, Imphal tampak vakla chithāda Meitei radicalized groups eina shanaozanna check kasā, tukkakhui ngapon kathui, lupā khanam leida Naganaobingli sārāshum haira kaji UNC na hānga. Meira Paibis bingna highway li lupā khangashai, community akhali khangararwui aming eina radicalized Meiteis bingna churches thotkathā sākashimān shok haira. Hikathā rot khamarat khangachee, khayā makashi, mi khanam, otsak saikora chi jat yur machutngui kahaina kaji mistaken identity na maram sāda ngahānkai. Henlāk eina reohailala chingri kahaiwui vangda Naganaobingna customary laws zatkhana eina chamna khavai sai. Kha ithumwui mibingli matheikhami thāda chingri khavai khamayā tuitak khuikahaili manashivai haira da UNC na kapishoka. Naga Longrei china kahāng Tharao tarik 24 thang Arambai Tengolli hamsang kahai Meitei legislators bingna Manipur State peichaodawui sorkarna da claim masāpailuimana. Arambai Tengolli hamsang kahai sāthuda athumwui state powers, functions limit sāda tampak eina Meitei community wui vangmang ngasāhaira kajila UNC na ngavao haira. Rot khamarat zakshi khangai zakshida khalei hili kachāng chiko khi sāhaira khala Meitei legislators kala Government of India na yaruili tharmingaiya da UNC na hānga. Conflict hili michang mikhai masālaga pam Naganaobing victims ngasāhaira kajila UN na hānga. Naganaobingli kala Nagawui shimla property li kharin, khareo kala attack kasā kathākwui lungli ngasāmhaolu da United Naga Council na Meitei kala Kuki-Zo groups bingli chānphor mishok haira. UNC na ngakaoda khalei hili Imphal tampak vakna matheimiakha Imphal vak leida khalei Naganaobing saikora Imphal Valley chihong ngasakta, chiwui thili pheikar khuiran khuihaora, Kuki-Zo group nala Naganaobingli target sāluiakha Naga Township kala Naga khaungli free pass mamimara, Naga pamli Kuki-Zo zatung zatvā kasāla khamhaora da United Naga Council na hāngmathin haira. Nishali khangarar pheikar kahakva khuida Phungcham shong youth volunteers bingna poppy lui hangphangāda akha sāshimānmihaira. Ot ngarut chi Yangreiram Youth Union, Phungcham Kachamnao Mayar Ngalalung, Paorek Youth Organization kala Varang Ngalai Youth Organization wui volunteers bingna khuikakāna. Phungcham apam ngatateidali poppy lui sāshimān khavai volunteers bing china ot ngarut zimiksho phangā thang zatda. Drive chi Tharao tarik magada chiko thang haophokda achahon Marun tarik khani thang kupsanga. Poppy lui shimit khavai kasā maram theithangmei khavai ajakum May kachāng Phungcham Paorei Varang Ngalai Convention na Preservation of Forest na Phungcham Paorei Varang Ngalai National Workers Forum li ngashikda seminar workshop akha rungmiya. Seminar li kazangbing china poppy lui shimitmi khavai tuitak tākhuida Phungcham Paorei Varang Ngalai Mashunrum Center Court li hāngvai. PPVMCC na May tarik magada khani thang Emergency Public Assembly pamda Phungchamli poppy lui mavāpaimara kaji tuitak tāya. Tuitak athishurda Convener Action Committee, PPVNWF na thānda youth volunteers bing china ot ngarut chi khuikakāna. Ithumna phaningungpai. Ajakum B kachāng Ukhrul District Administration na longnao, churches, NGOs li ngashikda War on Drugs wui maramli UBC Jubilee Hall Ukhrul li seminar khuikai. Chili Ukhrul District wui 98 revenue villages khaung hangtharukda phangā shikhana poppy lui la nishali ngasungra kaji tuingashit mingaroka. Government of the People's Republic of Nagalim ung Tangkhul Region nala poppy lui mavāpaimara kaji hi yaruili saklāk eina hāngkhamathin shokkahaina. Achahon thang youth volunteers bing china poppy lui hangphangāda akha sāshimān kahai chieina ara Phungchamli poppy lui vākasang maleiluimana da hānga. Shongfa kasemli yangsangmi khavai ngakaolala nathengmi kahaiwui vang sorkarli protest sāda Tangkhul Aze Katamnao Longna indefinite bandh ngahothaira. Shongfabing chi Yaingangpokpi to Chadong Road, Kangkum to Wangli Road, Nongdam Road kala Sikibung to Lophung Road ayāwui eina bandh haophok khavai ngavaowa. Manipur Press Club li Tangkhul Aze Katamnao Long President Yerjiso Kashungna kahāng, shongfawui maram chi yangsangmi khavai long china Chief Minister N Biren Singh kala Rural Development and Panchayati Raj Minister li memorandum mi achakum ngaphei kachāng misang kahaina. Ot masārang kaji projects mati Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana wui board liva kuphaira da zangda lei chi. Maram chi mik zangmida sākapai sāngasak khavai long china achahon tarik khani thangla Chief Minister eina Concerned Minister li memorandum misangluiya. PMGSY Phase 2 wui project li Yaingangpokpi Bazar to Chadong 10 kilometer road, MN 09205 Kangkum to Wangli Road 15 kilometer, Tangkhul Hundung Junction to Nongdam kilometer 15.25 kāda semki kachina. Kala Sikibung to Lophung shongfa kilometer maga kāda semki kachina. Package khaniniwui ot chi report liva kupsang haira da zangda lei kha, Aze Katamnao Longna vāyangda shongfa chi masemrang kaji theikhui kahaina. Katamnao Long china theikakhui athishurda Tangkhul Hundung Junction to Nongdam shongfa chiwui ot sākaphok 2019 tātharāha kala kupkasangna 2021 khaying kachāng sanghaida lei. Sikibung to Lophung Road Project haokaphok 2019 Marun kala 2020 Phei kachāng kupsanga da hānghaida lei. Maram chi RD and PR Minister li kapivāda hāngda khalei shongfa semran masemda semhaira da leida khalei chi yangsangmi khavai kapona. Sorkarna maram chi atam chāda yangsangmida contractors bingli chizimiran chizimi khavai long china kapona. Ot makupsangla kupsanga da mahāngpaimana kaji hāngda sorkarna sāran masāmiakha agitation sāhaora kala Manipur Lokayukta wuili khuivāda RD and PR Department wui tungli yarui pheisā shichinkhangwui charges thāsanghaora da achakum Tangkhul Aze Katamnao Longna hāngkhamathin shokhairasai. Sorkarna mik mazangmithuda Aze Katamnao Longna indefinite bandh haophok kahaina. Rākhara HSLC exam 2024 li unrecognized worship wui katamnao recognized worship wui aming eina chihokharā mamayāmara da chishat haira. Board of Secondary Education Manipur na chishat khami kala hāngkhamathin shokta, chikathā ainli kashur worship li lupā lakh khani tangkhai fine kong ngasakra jihaira. BOSEM na kapi kashok, porikhawui vang board na recognize sākahai worship na unrecognized worship wui katamnao chihokharā leida lei. Otsak chi code of conduct li makashurna da recognized school bing china chikathā chi masākhavai board na hānghaira. Chithāda kasā unrecognized schools wui katamnao saikora HSLC examination mathāpaimara. Athumwui amingla candidates list wui eina khuishokmihaora jiya. Makhamashung otsak chi kasā recognized schools bingwui tungli lupā 2,50,000 barlaga mamiakha rākhara atamli worshim chiwui eina HSLC examinations mathāngasakmara jihaira. Ain hi unrecognized schools bingnala shurphalungra da POSEM wui Secretary Dr. S Mangichao Singh na chishatmiya. Ukhrul District wui eina BJP members kathar rākazangli felicitation program khuikāmihaira. Members katharbing welcome sākakhui rani MLA candidate sākasā Somatai Shaizaowui shimli rungmiya. Hāngda khalei BJP members katharbing chi Ukhrul ADC wui ex-chairman Yarancho Ngalung, ADC Ukhrul executive members Ramshang Kaputang kala ADC members RS Ngaranjui Ray athumna. Athum party li rākazangwui ringkaphā phongkashok sāda BJP state kathānabing President Shraddha Devi na thānda achahon tarik 30 thang Imphal li welcome sākhuihaira. Ukhrulli felicitate sākhami rani chili 4,34,445 Assembly Constituency wui district office bearers, mandal presidents, general secretaries, district morcha presidents, senior kathānabing kala party ot kasānaobing vātsanga. BJP li zangkahai hi political khangashikli khamataiya khangachei khuikharā ngasai kaja Yarancho Ngalung eina Ramshang Kaputangna NPF li zangkasāna kala Ngaranjui RS na Congress wui eina hongkhavāna. Kazip chili Somatai Shaizana special guest sāda vāzanga. Somataina khamatuili kahāng, ithum atam kasāngkha kachot kachāng phungrāhaira. Somataina Nagawui vang zatda khaleina da Naga identity wui vang khokkha sāda nganingda lei jiya. Zingkum makakada opposition li ngasorā kahai ithum ajikhali nganingli khala kaji Somataina khangahān sāya. Sorkarwui administrative luiyamli phaikar khuida chuikhamei ngapham samphang kahai Tangkhulnao khanili mayākhangai chitheida Tangkhul Hungyo shangna felicitate sāhaira. Khambinao mawon sākahai Dipa eina Binu Hungyowui naomayara Roland Hungyoli Manipur sorkarna ajikum MSc mihaira. Kala 2023 kum STC samphang kahaiya Hungyo Yurekanlila Kamjongwui STC ngapham khami samphangda anili Hungyo shangna congratulate kasā phongshok haira. Hungyo Yurekan hi Mailiangnao Hungyo Hong eina Janet Hungyowui naomayarana. Aniwui mangā eina mai kakā phongshokda zatvāki kaji shongzali phāmeikap kaji Shalam Tangkhul Hungyo shangna hāngchiphuna. Luiram ngatateidali ot ngarut mathāmeikapta kasāli khami medal mati ngarumda Union Ministry of Home Affairs na Kendriya Grimantri Dakshata Padak kaho medal kathar semhaira. Kendriya Grimantri Dakshata Padak hi rida leikasā Union Home Minister's Special Operation Medal, Union Home Minister's Medal for Excellence in Investigation, Asadharan Aujana Kushalata Padak kala Union Home Minister's Awards wui Meritorious Services in Forensic Sciences hibing hi ngarum kahaina. Achahon tarik 1 thang Gazette notification mikashokli Additional Secretary Rakesh Kumar Singh na kahāng, Kendriya Grimantri Dakshata Padak hi Police Forces, Security Organization kala Intelligence Wing, Branch, Special Branch of States, Union Territories, Central Police Organization, Central Armed Police Forces, National Security Guard, Assam Rifles, kala Forensic Sciences, Central State Union Territories hibingwui ot ngarut mathāmeithui kachili mira. BJP wui khamataiya mi L.K. Advani li Bharat Ratna mira jihaira. Pao hi Prime Minister Narendra Modi na aya X li chishatmida veteran BJP kathāna former Deputy Prime Minister L.K. Advani li India wui chuimeikap kachi civilian award mira da tāhaira. Advani hi ithumwui atamli mingyangmeikap kachi politician akhana, kala ana India wui reikasang ot mangā khuimi kahai haklāka da PM Modi na kapishoka. BJP wui longest serving president li masotmida Advani li Bharat Ratna miki kachili Modi na ringkaphā khamathān phongshoka. Chief Minister N Biren Singh na Union Home Minister Amit Shah li New Delhi li samphang haira. Biren na Shah li aya kasam kaphangna. Pao hi CM Biren na X li chishatmida anina state wui khamataiya marambing ngazek haira ji. Manipur li shokda khalei maramwui vang India sorkarna khamataiya tuitak khuimilākra kachi hāngda yaruina mangang khavai Biren na kapisanga. Nisha ri chiho khavai hotnada khaleibingli ngachon khami sāda Imphalwui NGO akhana khalem eina treatment program midalei. Manipur Ushers Collective na Manipur Social Welfare Department li ngashikta Comprehensive Free Drug Treatment Program kachāng khaniwui vang haophok haira. Program hi matailak eina underprivileged kala street-based drug users bingli kakatom rehabilitation mikhavai kasāna. Program chi addiction ngararda khaleibingli treatment khalem eina mida phākhui khamkhui khavai katom mira. Chili kazangbingna counselling, medical assistance, community strengthening, kala yarui zingruili hanung khavai kasāli ngachon mira. Nisha rili khangasung hili katomda khangachon darkar kasānaobing machut khuilaga program hi hāngmi khavai MUC kala Social Welfare Department na yaruili kasatsanga. Leiret makānda khutlai lei kasā cross border terrorism wui khamataiya accused akhali National Investigation Agency na tukkhui haira. Pemthang NIA na Mizoram Manit wui mi Larngai Haoma li tukkhui haira. Larngai Haoma hi North East State li hakmeikapta sāda khalei illegal arms and ammunition supply network li kazangana jidalei. Ali NIA na Aizawl, Mizoram li tukkakhuina. NIA na phākashok athishurda accused pa chi North Eastern States mang maningla international borders li arm traffic kasā mina. NIA na mipā chiwui tungli Unlawful Activities Act, Explosive Substances Act, Armed Act hikathāwui azingli case panhaira. Illegal arm traffic network li kazang saikorali tukkhui khavai NIA wui operation zatmahungdalei. Manipur relief camps li leida khalei katamnaobingwui admission kala tuition fees makhuimi khavai katamnao long tharukna ngakao haira. Rot khamaratna sāzā kahaibingli lumashanmida athumli fees makhuimilu da educational institution bingli kapo sāhaira. Poda khalei katamnao longbing chi Manipuri Students Federation, Democratic Students Alliance of Manipur, Kangleipak Students Association, Students Union of Kangleipak, Abumba Iraipakpi, Maheiroi Sinpanglup hibing hila zanga. Relief camps li pamda khalei katamnaobingli admission process li mazang khangasakla kaikhali seat maleimana da khalan kahai shokhaowa ji. Conflict li sākazābingwui katamnao kashi mashun mashimān khavai educational institution bingna seats ngakhammilu kajila longbing china poya. Maram hi yangsangmi khavai Manipur sorkarlila ngakao haira. Ara ithumna yaruili kachishat pao akha khani nganāngarumsa. NH 202 Affected Land Owners Association Finch Corner to Tungrei Junction wui meeting khangahot sādalei. Association hiwui manotha kapai tuipong kala ngasanran leihaoda Finch Corners to Tungrei Junction wui alungli leida khalei shim, lui, shimpam, luipam hikathāthā NHIDCL na makhuisangmiranglakha PRTF na shongfa kasemli sāzā kahai kachivana rākhara February Marun tarik 8 thang Ilongshim Hungpungli pung 11:30 horzakli rāzangmiser khavai khangahot sādalei. Ngasanrumki kachili marāzang kharar athum kachivali rāzang kahaibingna tuitak khui kahai chi mayāser kahaina da khuira jihaira. Khangahot pao hi association wui chairman Zanyo Varam kala secretary Barnabas Hungshina mikashokna. Hospitality kala aviation luiyamli ot sākhavai worshim R&T Institution of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi lila shokhaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Paomi khara athishurda institute chiwui eina tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphanghaira. Shokda khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch china phākhavai job opportunities kala exposure mathāmei khavai mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na free one-way flight to New Delhi, free 30 days accommodation and fooding, full job placement assistance mira jidalei. New Delhi branch wui direct admission haophok haira. Online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila zangpaira. Phone number 7005970470 maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila ngathingvā khuipaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Naganaobingli rinda yan kasai otsak kathākwui lungli ngasām khavai UNC na Meitei kala Kukili hāngmathin haira. Phungcham Shong Youth Volunteers bingna poppy lui 51 sāshimānmi haira. Shongfa kasem yangsangmi khavai ngakaolala ngatengmi kahaiwui vang sorkarli protest sāda Tangkhul Azei Katamnao Longna indefinite bandh ngahot haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.